Bilirsiniz ibadet ehlidir bu. Tarata yedir isyana isyan vurur. Bunu vursam diyecekler bana. Ama utanmıyor evi boşanmır. Mehdi Molla Mehmet kimi evin adama vuran dalaktan vurur. Culağın da vurmağı var kardeşim. Culağın adama vuran da daldan vurur. Anlayıram meyhananı terk edip silahın iskiye badımcan vurur. Silah vururum da şu abişle kalırsan. Sen gözde tanıyan oğlan vurur. Hakimisine kaldırmıram herdime. Ben dururam kırağında merdan vurur. Məğursuz mənə ediyorsunuz. Ama ne seyirdir mən şeytan vurur. Kılığı deyip bağlayacağım ben seni. Bugün benim cebimle fantan vurur. O emin idi özünə bağlayırdı. Gəlib də otaqlarını bağban vurur. Ali Gülsülağı evinden değil. Tezirine bak bunu 90 vurur. Düşmanlıqla kişi kimi eləyirik biz. Bizi vuranda kişi kimi düşman vurur. Ben senin kardeş başvekil olsun. Maya bacıya hardasa salman vurur. Əzəlindən sevgi bu cür olubdur. Xəyanətlə aşık dağdan vurur. O binlerle türbelerde olmuşam. Çımoğları hemşe katacağım. Bir də səhv eləmirsən türbədə. Sən yığışıb qovuşu zindan vurur. Uşaqlar başı salacaqlar sənə. Maşdağlar vuranda hardan vurur. Bağlar da şahiddir qardaşım. Ofçu gəlib kəndimə ceyran vurur. Havalda ay kişi məhərrəmdədir. Zəncirəldə yani rəhman vurur. Zərrəmliyə üçü 10 gün qalıb. Ala məni həsrət vurur, icran vurur. Tuloy deyip bağlayıram ben bunu. Gel de bu müydüyükle yırman vurur. Yavaş boyun ketal başı gedibdir. Culağayla qılınca qalxan vurur. Şey sen kişilikten danışma. Türkiye'den benim Erdoğan vurur.